Ano? Nagalit, nagalit. Kati. Yun. Pasok ulit. Naubos na yung shot kanina eh. Shoot. Oh, nakaw. Paling na. Wala na to. Yun. Yes. Yes, oh. Bilang ang shot. Kailan? Nakakadalwa to. Oh. Layo na konti, layo na konti. Apat! Layo ka na konti. Apat na. Nakashoot. Layo ka na konti, layo. Apat. Wow! Ay, paling. Ano sa'yo? Nako. 3 point. Lumayo ka na konti. Lima na. Leg up, leg up. Oh, ano? Oo, umikot. Ayaw. Bilis, mababangga. Kapos. Ah, usipain. Ikaw. Oh, Wala na si Dog. wala na. Hindi na makashoot. Op. Kapos. Doon sa gilid. Sa gilid. Sa side. Sa side. Diyan. Doon sa gilid. Sa gilid ka. Oh, slow motion. Doon sa gilid. Oh, sa gilid, bilis. Ikaw, slow. Ay! O, tira. Slow. Naka, wala na. Hindi na makashoot. Ang bagay. Ay, ikaw. Wag na naglalaro na eh. Shoot. Hindi. Oh. Ayun! Oh, Shoot! O, bilis! Tira ulit! Doon sa side! Nakakaalit. dito. Nakakaalit na siya. Yan, bandar yan! Ah, ito. Kabila naman! 7. Ah, dyan naman! Bandar yan! Dyan naman! Hindi sanay. Kanan lang. Sa akin. 7 na. Oh, O yan! 8. Oh, tira ulit! 8. Ah, sorry. Nagkaano lang. Pagka naman! Pinatuloy lang eh. Kampi na kayo? 9. 8. Iba? Sana na 10 na. Oh, dali, hanggang 20 lang, hanggang 20. Oh, 8. Last 10. Last 10 na. 10 na lang. Wow! Amo! Para lechon. Para lechon eh. Pinapawisan na si Douglas. Tilalang sana. 11. Oh. Yahoo! 12. Oh, bili. 8 na lang. 30. 7 na lang. Oh! Galingan mo lang. Naka, wala. Oh, wala mo na. Last si Oh, 7. pupunta sa putik. Bilis. 13 na. Oh, tumakbo. Yap. Oh, wala. 13 na, Douglas. 7 na lang. Last 7. Naka, pumunta pa sa putik. Kunin.
kasi. Douglas. Oh, oh, tira. Pasa. Sa kampi. Side. Doon sa side. Sa side. No, sa side. Aba. Eh! Oh, si Douglas. Yun. Eh, pinapalayo pa eh. Liga dito, bilis! Ayun! 14. 14. Ano na lang? 6 na lang. 50. Oh, 5 na lang. Apat na yan. 16 at 5 na lang. Apat. 5. Marunong ako. Ay, nakaw. Nakaw. Nakakailan na. Nakaw. Dahil sablay ah. Galing. Douglas, ang dami sablay. Malon, talon. May talon, may talon. Pagod na. Thank you. Wah, bilis! Oh, tumatak. Op, op. Tira. Op, slow motion. Slow motion. Op. Ay, nakaw. Wala pa si Douglas. Doon sa side, sa side, sa side. Daglas na. Lima na lang. 10 na. 5 na lang, 5 na lang. Sinipat na. 15. Last 4. Sinipat na. Op. Nakaw. Tinuduwaan na. 70. Oh, 3 na Saknet lang. yun, saknet. Ba. Doon sa bandang gilid, bandang gilid. Bandang gilid. 70 na, last 3. Bandang gilid. Aba. Malapit na. Yan, dyan. Naku, wala. Oh, Ayun, last na lang, Douglas. dalawa na lang. Wait lang. Dalawa na lang. 80. Nakaw. 90. Oh, isa pa. Last 1 na lang, last 1 na. Sa gilid, sa gilid. Ah! Sa gilid, bilis. Eh, naku. 20. So, ay, Tapos na, nag-shoot Douglas, ba? tapos Nag-shoot? na. Nag-shoot? Isa pa. Oh, Isa pa, hindi kita eh. Shoot. Isa pa, hindi kita. haba lang. Isa pa. Ah, hindi marunong. Nakaka-20 na shoot Oh, na. grabe ang pawis eh. Ay. Wala, hindi kita ng ano eh, sa video eh. Isa na lang, bilis. Nakaw? Douglas, isa na lang. Nakaw? Ay, naku. Bilis, tapusin mo na. Isang shoot pa. Sampung pala yun. 21. Nakaw? Bilis. Huwag na magaganyan. Ilan na ang shoot mo? Ah, inaputikan pa. 20. Oo. Ang lakas masyado, saka mataas. Tapos. Yun. Ang galing abo. Aba, dapat na may dribble at saka may ano, may layo. Saka bago lalapit. Oh, tingin mo, tingin dito, tingin dito, tingin dito. Kaya naman sa laban eh, okay ta na. O, tingin mo dito. Tingin mo. Ito ka, Douglas, Tingin mo dito. Douglas. Oy.